Satana ndiwe oipa, ndiwe wachabe, watibweresera corona. Watolongera mtundu watu kuno ku Malawi, kulitengera anthu kuchitasulo kukulantaya ndi madera osenesera kuno ku Malawi. Ankofuleni ayi moyo wanu ndoipa. Satana ndiwe oipa, ndiwe wachabe, watibweresera corona. Ndenda ya corona. Kuimba tu kwa makosana awiri amenewa. Iwo watu amazitchula kuti Chivumbulutso Band. Ndipo tunatipatsira nyimbo zawo ziwiri. Yoyamba ija amati ndikunena inu agogo. Gogo ndofunika kwambiri pamodzi pakhomo chifukwa amatipatsa nzeru zosiyana-siyana. Koma inu nzomvetsa chisoni kuti anthu ena pano akumati akamona munthu wachikulira akamona gogo chifukwa chokuti mwina chakukula wayamba kumaganiza mokha ngati muna mutu sukugwira choncho basi tu kwamba kunena hayi amene onda afiti. Kodi inu akanakhala afiti agogowa, inu akanalola kuti amayi anu kaya bambo anu akule mpaka na adzaberekenso inu? Iyayi tisamapange choncho. Kumakhala anthu akukula ndithu pena pake iyayi anapeza gogo usiku atuluka panja agona padzala amene ndiye kuti amatamba. Iyayi sikumakhala kutamba, amakhala kuti basi mutu musizi kuyenda bwino chifukwa chakukula amadwala matenda aja enake akukulu ena imati dementia. Ndi dementia ije imapangitsa munthu kuti azipanga zinthu zosalongosoka. So umakhala uli ufiti yayi. Tenti alemekeze takonde agogowa. Nyimbo imene yangothayi akuti Satana ndiwo oyipa kwambiri. Akuti Satana ndiwo oyipa. Iweyo tadana nawe ndipo ife takwiya kwambiri kubweretsa miliri yosiyana-siyana, kubweretsa matenda, kubweretsa covid, kubweretsa kolera, kubweretsa kaya chani ndiye pano kwabweranso akuti mpox. Satana iweyo usamatiseweretse iyayi. Satana iweyo ndiwoyipa kwambiri. Ndiye ifeyo tikufuna tikuuze kuti ife sitikukusekerera. Ndipo ifeyo sitikupatsa mpata iyayi. Zakozo zomatibweretsera matenda osiyana-siyana nazo ayi sitikupanga nawo. Akuti tu Satana ndiwoyipa. Nde mmene mono munalidzichewa kumunena Satana, kumulalatira Satana kuti nayenso adziwenso kuti anthuwa anditopera. Iyayi kumeneko kunali kuyimba ndithu kwa Chivumbulutso Band. Tsopano mbweromu ndimafuna kuti mulowe Chisomo Band. Iwowa Una
inengamari, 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 nina yewanga ine, manena iwe. Inengamari, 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 nina yewanga ine, manena iwe. Tapesa wajiwe niwe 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 ngogongo la ulimi siwa niwe ngoma suku inajida badani inajida kumulola inajida kukwea pasimani badani yosangana sangasi kumani ama gonda boa sasa kusasa kujiria ama gonda ndoa ama nigesa sukuja jalisina mwa vikosi kugamete hadi ujima mu inayani mubela jikuwa kisiwa mano dima dikiango vila jima mboga mazita agamani wajibira ama niwene sama mahengi wa majibu singa igabela moja ndo ama nigana dima kusura majisa kwetu kusuga kisiwa kie ya pekere umani konda inenegere agulina ngabumenga njizizimenyepe inengamari, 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 nina yewanga ine, manena iwe. Inengamari, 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 nina yewanga ine, manena iwe. Ya wajibodi wakarabera mafuta, ayote oliwa bauti wajibodi, iwe moje patini kumako ujibodi, uona wakati kwa ya mamani, wea unabeleke moni kumasanga yu, isha uko bagi kumdeza uti, uka waone watu watu watu, iwe mtunga tipisema nyasi kapu, iwe ni wanga wanga wajibodi waini, everything you do, si alamaini, obuko babo mse usini usaini, usini bezaini, woke si waini, wajila kimisija ini ni mafuna, wala ujiiko kapu maita tena, ukana nigana sikala kala kani sina, wakukisa wasiwaso, menga sina, alongo wanga mse asikuki aini, ukaonana muziko basa na saini, lango misangu jake sina tole mongwani, katika tola muli upipitiro mongwani. Inengamari, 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 nina yewanga ine, manena iwe. Inengamari, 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 nina yewanga ine, manena iwe. Inengamari, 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 nina yewanga ine, manena iwe. Inengamari, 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 nina yewanga ine, manena iwe. kuimba kwa anyamata amene wa achisomo band, anyamata amasuti achena ndithu majeketi awo matayi awo inu kumanyadira ntchito inu ukamapita ku ntchito udzichena kuvala ndithu mosonyeza kuti ntchito yomayikonda ngati mmene ndithu achenera anyamata amene wa achisomo band ndayimba nyimbo zawo ziwiri. Ina ija amene akuti iwe ine ndikamanena kuti ndili naye wanga ndimanena iweyo. Ndikamanena kuti ndili naye wanga omunyadira wachikondi ndimanena iweyo. Kunyadira natu nkhani ya chikondi timene. Pamene inayi akunena kuti palibe ofanana nanu. Takambaza Satana inde tamunena komano amene kuti tithane naye ndi ala Mulungu wakumwamba amene ndithu timadziwa kuti atimenyera nkhondo kaya kwabwera muliri kaya kwabwera chani kaya mavuto ena ali osamira ngabwere koma tikangomuza kungogwada pasi ndikupemphera kungogwada pasi ndikuswali ayi ndithu zonse zabwino bwino palibe ofanana nanu tate. Eyetu ndimetu chitira program yathu ya lero ya zapaphata pano tumbwalomu ndimafuna mubwere nyamata ameneyu Joel Lupia wakuchikwawa kodi amene wadza ni nyimbo zotani takhani pomwe. Kuyenda mosiyana, tikuyenda mosiyana, kuyenda mosiyana, tikuyenda mosiyana, kuyenda, tikuyenda mosiyana, ndati yenda yenda yenda, tikuyenda mosiyana, kuyenda yenda mosiyana, tikuyenda mosiyana.
kuyenda mosiyana tikuyenda mosiyana kuyenda tikuyenda mosiyana kuyenda tikuyenda mosiyana pamene uli kupiri wenali babwalo pamene uli kutsinje wenali kunyanja dziko limapanga zinthu koma zosiyana timadabwana wenzanga kaona wena aliwopata umakhala uliokhumudwa kodi zako ulibe umati mbuye anakuyiwala zaiwe sakuona koma ai usanyoze chauta zinthu timachita nyengo zili zosiyana kuyenda yenda mbosiyana kuyenda osabanga puma osajita puma pang'ono ponya steve zikolomwe tikalambale wanga tikuyenda mosiyana ukudile nzomwe mbuye wakupatsa usafundeza wenazo patso yako yo mwana kupatsa uyigwiritse muyendera tikuyenda mosiyana dziko lino ngakhale kumwamba uko tayenda mosiyana tikuyenda mosiyana kuyenda tikuyenda mosiyana kuyenda tikuyenda mosiyana bambo wanga sikulinana ndifunsa mwana wanga dipite kuholide ele kunchite wandibalsa mahi dipite kumuzi kawaone makolo wanga ndawasiyankale ukawaone abale wako ukawaziwe eya kuholide ndikunena kuchuti kumana ndidawakumbutsa pero ndisabata mumapembela musaiwale wacha ndinukulu wa mpingo mupite kukachisi kena komabati nyamuka wakuholide nakakamira usandivasebize mwana wanga ndikupita kumuzi ukafuna tsala apita kuholide yeah, holiday, abida ku holiday, adadi ku chuchi. Ali ku holiday, yeah, holiday, abida ku chuchi. Pasana titawi, nala nilaponi. Abambo wako atisia achita ngozi minibasi yomwe anakwera ida kudubuka wakuholire walepeleka kuti kuchuti pamene ndakumbukira Yehova linayo nthawi eyawotawa utumiki amamulanga iyeyo ndifunse inu atumiki wozembazemba atati holide kumwambako tsona zingakhale bwanjiye atati holide eya holide angelo pachuti yawe atanena lero holide eya holide tipite kuchuti angelo wonse ndikunena atati holide
eya holiday wonse kuchuti tsono zingakhale bwanji kaya atati holiday eya holiday wonse kuchuti eya mulindi chuma mumakalabize eya wakunchito kusamalanda mazanu tsono mumaiwala mwini wa moyo sakona ndipo satopa kusamalira inuyo ndituzanderika kwana malomo bila kuchalichi sikula sabata mumakana mati kuchutie mati wiki endilelo ndikanjoyekae ndikupita ku holiday ndikunena kuchuti sono yawe atanena lero holiday eya holiday donse kuchuti makozekera kunyanja eya mukukanjoya ndibanjalanu odi mungapinde nsokahya atati holiday singateke nso izizo nsomanjoya ndibanjalanu malo abamwambazija sono yawe atanena lelo holiday eya holiday donse kuchuti yeyo ndiyangero wake atati holiday eya holiday inuyo kuchuti osapezeke ukwira ntchito atati holiday eya holiday singakhale bwanji kaya eha kuimba kwa mnyamata ameneyu Joel Lupia iyeyu waimba nyimbo ziwiri. Yoyamba ija amati tikuyenda mosiyana. Moyo timakhala anthufe ndiye timachita zinthu zosiyana-siyana. Wina mutakupitira ku school kha class imodzi. Mwinaso ndikumakhoza motsogozana. Anthu munachokera kosiyana koma ndikumakhoza ndithu mapikisana wina 95 wina 80 wina 90 choncho. Koma kuchoka ku school kuja kudzapezeka kuti wina basi ndopanga zapaphata pamene wina amagwira ku banki. Wina iyayi mwinaso ndi member of parliament. Inu zosiyana-siyana ndimene moyo makhalira wina achita zina wina achita zina ndiye tisamaone kuti awo poti zikuyendera moteromo ine nanga ine chifukwa chani ngakhale kupeza banja kumene wina ali pa banja chibanja chabwino wina banja sunalipeze ndiye usanena kuti ayi poti awo adapeza banja inenso ndiye basi nditere kaya ntchito imene wina kupeza ntchito yabwino wina ntchito sunayipeze yesa zina tayesa business ndipo moyo ukamakhala kuti upangiza mpikisano kuti ayi poti awa zatere inenso nditere sizimayenda aliyese adapatsidwa madalitso ake mwayi wake mwayi sungafanane. Anthufe ndithu ndifo osiyana mmene timasiyanirana ndi mmenenso mulunguso anatipatsiranso zinthu mosiyana koma aliyese anamudalitsa. Nde tikuyenda mosiyana pa dziko pano tisamathamangire kuti ayi poti anachilongo akumapanga zapaphata inenso ndikufunanso nzipangaso zanga zofanana nzomwezo aliyese ali ndi zake aliyese agwiritse ntchito chimene iyeyo mulungu wamudalitsa nacho. Iyetu nde imeneno yangothayi akukamba za holiday kupita ku holiday panopo tikukamba pano ana ali m'maholiday ali ku holiday kupumula ndithu skulu apuma akhala kubwera panopo kuchoka kumene aliko kuti no adzayambe kumapita ku skulu kaya eno kupita ku boarding kaya ena ali kale kumene amakhalako koma ali pa holiday koma holiday itha ndithu nkhani ndi holiday mwayi oti tidzipuma umakhalapo kaya ndi kuntchito umatenga holiday kupita ukapuma so mangokhala munthu nthawi zonse ngakhale munthu wa business amafunanso kupuma
nde holiday umatenga ka holiday ndithu kandi weekend chabe kupita pamalo pena pake ndikukapuma kakupita kumudzi kaona makolo kukapuma kandi kupita kudera lina ukaona anthu ena kukapuma yetu monga kati pano makomo mu ana atu ndithu achita kuti ena ali kwa azigogo awo ena ali kwa abale awo kwa makhazenzi kukapuma kukapitidwa mphepo zina kukayiwalako zabuku pang'ono ndimene zimakhalira ndi nyimbo imene iyi tafika pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya Zapaphata imwe ndinakubweretserani ine Nachilongo LCD kuti inuyo musangalale mujaive nane limodzi tiphunzire komanso tidziwe zosiyanasiyana za moyo uno kuti kodi moyo tikuyenera makhala bwanji kufikira tsiku ngati la lero nthawi ngati yomwe iji mudzakhalanso pomwepo mudzaone kuti kodi Anachilongo adzabwera nzotani. Ndakunyadirani mwakoma nonse. Bye bye. Freedom is coming tomorrow. Get ready, prepare for your freedom. Freedom is coming. We present Maranatha Academy, the official sponsor for Zokonda Mai Macheza 2024. Our partnership with MBC is very much valued. That's why we are back in the 2024